Night on it, Takuk Bukusona Belekana Hambina or Anizana Saput Roman Bagay, Dinin Tropi Inka, Kumkai, Kumbu Barno, Palike, Rang, Income Kane, the Kumnije business, Opentina, Norga Sanai, Dine Oze Bagan Mali Inka Sin in Borogno, Bokashe Gejus and Komblikaja, Bokashe Bekar, Bobake, Kumorokai, Kumbu Barok, Market Rogo, Supply Kyo, the Kumsara Rock Supply Kyo. Actually, all Malika Bekan and Boroka Ham. Bona ang tinon buskango video shoot kay puno maglak tangi ngakay bo kaisa kamni bagay o kamot thangka pheba bo binim bagona ano chance ka video shoot khaina bagay te bano saka oba ke video shoot khai do phano phunuk di income ni lama te khumkai be bororo income khlai mano hanai kha khayo baksa borok semana khumkai ke borok rang income khaima rok baksa borok semiana je borok semia noro abiduna na khenkai belen sawo tangi khenkai noro bo haino jodi income khaine ni lama mayang ka noro bo nongni no gane gine jodi bolong to hangka o bolong noro khumkai khe noro income khlaimano khumkai ne bagai je process tong mani je bithi bore nangmani abo noro to pule phuruto semang galak haipano noro no je help ni bagai je saijo khaina bagai of je bagan malik of bagan malik number ang description box ri nai nang borong na contact khai ke nang borok bai kok sawi ke khumni je system khumni je sara khumni je bithi ra obrok jotno support nai mano tine o je bagan malik nai o bagan malik ke belekon borok kaham bolon belai ne borok thanda na o borok no je kun khaipon borno na help khane khum kai thini te khum sara ra thini rogo bepak jaga no te khum ni je red khumbu bar ni je red obro angno rongna obini bisinti sawana Kumni red engka aba hai sawa 50 taka aba kumni size bujui kisa size chikon rokai sawa 30 35 aba hai red thango jori kumni je bubar aba jodi kotor pa kahamang khangkai aba sawa 60 taka aba hai roko red kai thango tini bara aba bara phal ngaka agotora area rogo boni contact tongo a contact thangi phalo a contact boro phal phaile abara dino noro semla musong kai borbai no angkok saimano angbo number tolari nai tini bo aba heke khumro kai khe bini target ngkhak aba hai bini je jaga tongsa bobono toba khum bagan kotor khai slamnai ni ba wansugui tongo te bini je target khaimani je wansumana aba success ngthang isor bono subat thang tini bo aba heke kosa khai khai bo khum rokai khe bo khum market roko supply kheyo actually khum rok bo jaga samunang aba noror to kaham ken semano kalbari rogo matai rogo koma অনুষ্ঠান rogo koma party rogo khum rong ni beleino use khaijago enke tini bo belekeno khaisiwi khe bo abini jaga thupsa jaga bo aba ke khum rokai khe bo rang ro aji tongo actually bini o kisa area wa bo bus khum collection khainka saptawa ek saptawa ekbar aba ke khum collection khayo saptawa bo komse kom mane 10000 ta buthai rok mano on somai 70000 ta abo depend khayo bini khum ni naikolma tai khum ni terethni roga koma jaga depend khayo happen bano sama mote henkai saptawa 10000 8000 aba ke buthai ro henkai sawa 50 টাকা খাই বরক ভালো অনেক সময় 70 টাকা আববা মার্কেট বুঝি ওই এনকা আবা হাকে বরক রাং ইনকাম খাই দङ বসে ইনকাম খাইবানো নাইনি দি তাই হেনকাই বিনি খুম বাগান আসছে তো তয় দিয়া আসছে সিকন তেতা সাসে বুথাই রংকা বজদি তব কটরকা কাই খেংকাই বসক বুথাই মানা আবনো রবানসুক নাইদি কিসে সা ফুটেজ ফ্রংগানা ব যে খুম কালেকশন খাইমানে নরক নাই তংদি nakadi kaisa kok sana pogoi tongo norong ni biskango khumnu khana abo ongkha kaisa nindam no 7 taka abo boro 7 taka market supply khiyo thigino boro khum kai ke ko manor koekta bubar bare kho joton barba kyangkai bongni bage belen lap ngnai engkai o sotru bongo mani abo hangkai no red chema khana so hisab so 50 taka 60 taka abo hangkai market value bujioi engkai khum buthai bo bujioi khai
एंकाय खुम किसे चिकन रok hingkai 35 taka ba 40 taka aba haike rate thango aba haike borok kosto khai khe kayo theba bone kaithini je khoros mani sungnai mani borok sawa asuk khoros kwrwi hinui miski tei al baithini je khoros tongmani khoros no kaithini hinga kai kisimisa thangka hingkai bithi borai oro kisa thangka bithi borai basuk naingya kisa naikolna nango tui rokna nango hingkai kisimisa bithor nango yongkuk rok nosok khaimya ni bagai khumna taja khai barna bagai abo jotono je khumkai men je poddoti abo tang asuk semeya nang borokno sungkha kai borokno help khainai chara na hangka chara help khainai abo haike norobo jodi income ni lama mayang to hangkai বিশেষ করে বরি রংনো no ma sawo tai hingkai norobo haino income mayang khe buini jagarok thangke kosto samung khaini nangya norobo noni area o khumkai di khumsara na hangkai borok bai contact khaimano kai khum phalani je problem no hangkai borok bai contact khaimano borok no bike line khe rongo pay khena rang rok ambagai ang sanamu sungo norok noni gana gini jodi bolong no hangkai bolong haino bolong khilai tatoni jaga no a jaga o production khedi asungno hambai video no chaja khe like de tai chaja tongkha ba comment ri anorok sadi।